Kamani ti daa ŋɔ ni, especially ninkuri shɛba ban piligi bleaching daa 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 maa, bɛ ku be daa maa ni. Naawuni zuɣu a ni tooi kpe daa maa ni nti nya ka a ʒiya so, a ʒiya so ku yina ni o ti paɣi kom kpe a zafiri bee lahisali jaŋli ni. Kom maa paɣibu shee o ti paɣi ti paagi o nini, o ku tooi nani nini maa ni. Bɛ peenti li mi. Kamani dikpuni ŋɔ ni ku ʒiya ŋɔ ka bɛ peenti li ka a kana ti niŋ kom paɣiri di maa yɛn nyɛhila peenta. Yes, bee ka a daɣili. Ɛhɛn, so o mi je o je ni peenta maa nyɛhi. So a nya ka o silim tiŋa n-toori kom maa n-chɛri o ninni ŋ-ŋɔ, n-toori chɛri o ninni. O je ni o nani nini maa ni ka peenta Ka a maa ʒiya nyɛhi. a kon continue kuli toori chɛrila, how long will you? Di gbingbila bɔɣa. So before ka o niŋ lala peenti maa, shee o niŋ potty filling. Maa mi kamani bi yɛn peenti duu bi niŋda potty filling. Luɣushɛli din mali bɔɣa bɔɣa din mali gbura gbura a ni ka bi scrap li ka niŋ potting maa n niŋli ka sandpaper li before ka naan niŋ coating maa pa di zuɣu. So lala.